Hello friends, how are you all? I hope you all are safe, healthy and doing great. Yes, welcome back to Bloom German. As you know, every Wednesday we are learning V1 vocab. Yes, so today we're gonna learn the vocab of capital Z Ben Beziehungskisten. In that, we will be learning nouns, verbs, adjective, adverb, and some other words of capital Z and B1. So do watch this video till the end and keep repeating after me for better understanding. So fangen wir an? Die Beziehungskiste Relationship Box. Der Humor. Neat, refined. Die Traumfrau, dream woman. Der Traummann, dream man. Die Studie, study. Die Einschätzung, assessment, estimation. Das Patchwork, patchwork. Die Patchwork family, patchwork family. Die Beratung, advice, consultation. Die Beratungsstelle, counseling center. Das Ende, end. Der Sponsor, sponsor. Der Streit, dispute, argument. Der Zahn, tooth. Der Kompromiss, compromise. Die Gegenwart, present time. Die Vergangenheit, past. Der blöd Mann, stupid fool. Die Dusche, shower. Die Neuigkeit, news. Das Gift, poison. Die Harmonie, harmony. Die Ich-Aussage, I-Statement. Die Kritik, criticism. Das Streitgespräch, argument, debate. Die Aufforderung, request, challenge. Das Atelier, studio. Die Gewalt, force, violence. Der Kampf, battle. Der Komponist, composer. Der Kunsthistoriker, art historian. Die Medienbranche, media industry. Die Pianistin, pianist, feminine. Die Schauspielkarriere, acting career. Der Verleger, publisher. Die Ehe, marriage. Die Inspiration, inspiration. Die Konzertreise, concert tour. Die Sammlung, collection. Die Moral, moral, lesson. Die Beute, prey. Die Fabel, fabel. Der Fuchs, fox. Der Hirsch, deer, stag. Die Jagd, hunt. Der oder die Klugere, smart one. Die Lebendweisheit, worldly wisdom. Die Rabe, crow. Der Schnabel, beak. Die Fliege, fly. Die Giraffe, giraffe. Das Krokodil, crocodile. Die Mücke, mosquito. Die Markierung, marking. Die Rede, speech. So this is all about the nouns of capital Sieben Beziehungskisten with meaning. Now let's see some verbs with dritte Person singular, Präteritum, Partizip zwei, and of course the meaning of capital Sieben Beziehungskisten. So let's begin. Einparken,
Parked ein, parkte ein, hart eingeparkt, to park. Nerven, nerved, nerved, hart genervt, to annoy. Fliegen, flicked, flicked, hart geflickt, neat, refined. Kleiden sich, kleidet, kleidete, hart gekleidet, to dress. Klar kommen, kommt klar, kam klar, ist klar gekommen, to cope. Schneiden lassen sich, lässt sich schneiden, ließ sich schneiden, hat sich schneiden lassen, to divorce. Setzen, setzt, setzte, hat gesetzt, to set. Zusammenbleiben, bleibt zusammen, blieb zusammen, ist zusammengeblieben, to live together. Zusammenleben, lebt zusammen, lebte zusammen, hat zusammengelebt, to live together. Einsehen, sieht ein, zog ein, ist eingezogen, to move in. Trennen sich, trennt, trennte, hart getrennt, to separate. Abspülen, spült ab, spülte ab, hat abgespült, to rinse. Eskalieren, eskaliert, eskalierte, hat eskaliert, to escalate. Gefallen lassen sich, lässt sich gefallen, ließ sich gefallen, hat sich gefallen lassen, to put up with, tolerate. Gelegen, geliegt, gelagen, ist gelogen, to succeed. Nachgeben, gibt nach, gab nach, hat nachgegeben, to give in, ild. Ruhig bleiben, bleibt ruhig, blieb ruhig, ist ruhig geblieben, to stay calm. Schweigen, schweigt, schwieg, hat geschwiegen, to remain silent. Beeinflussen, beeinflusst, beeinflusst, hat beeinflusst, to influence. Erkämpfen, erkämpft, erkämpfte, hat erkämpft, to win, secure. Komponieren, komponiert, komponierte, hat komponiert, to compose. Zwingen, zwickt, zwang, hat gezwungen, to force. Dokumentieren, dokumentiert, dokumentierte, hat dokumentiert, to document. Erhalten sein, erhält, erhielt, hat erhalten, to be preserved. Abziehen, zieht ab, zog ab, ist abgezogen, to move away, pull off. Beißen, beißt, biss, hat gebissen, to bite. Wehren, wehrt, wehrte, hat gewehrt, to defend. Zurückbrüllen, brüllt zurück, brüllte zurück, hat zurückgebrüllt, to yell back. Zusammenbrechen, bricht zusammen, brach zusammen, ist zusammengebrochen, to collapse. Aussagen, sagt aus, sagte aus, hat ausgesagt, to testify, state. Fressen, frisst, fraß, hat gefressen, to feed, eat. Illustrieren, illustriert, illustrierte, hat illustriert, to illustrate. Loben, lobt,
Lobte, hart gelobt, to praise. Schmeicheln, schmeichelt, schmeichelte, hart geschmeichelt, to flatter. Stellen, stilt, stahl, hart gestohlen, to steal. Vorsingen, singt for, sang for, hart vorgesungen, to sing. Beachten, beachtet, beachtete, hart beachtet, to note, observe. So this is all about nouns and verbs of capital Sieben Beziehungskisten. Now let us see some adjective, adverb and other words of capital Sieben of B1. First one is natürlich, natural, schlank, slender, ängstlich, anxious, fearful, blonde, blonde, dunkelhaarig, dark-haired, faul, lazy, klug, kluger, am klugsten, wise, clever, kräftig, strongly, mutig, bravely, optimistisch, optimistic, pessimistic, pessimistic, schwach, schwächer, am schwächsten, weakly, unehrlich, dishonest, untrue, unfaithful, unzuverlässig, unreliable. Bald darauf, soon thereafter, jetzt sich, current, present, tagelang, for days, wahnsinnig, insane, edzend, caustic, endlos, endless, nach dem, after, schick, chick, worüber, about what, bis, until, up to, tolerant, tolerant, geeignet, suitable, diplomatisch, diplomatic, undiplomatisch, undiplomatic, arm, ärmer, arm ärmsten, poor, financial, financial, kommerziell, commercial, unabhängig, independent, voreinander, from one another, weiterhin, further, zunächst, for the time being, beziehungsweise, that is, kraftlos, powerless, lachend, laughing, miteinander, with each other, zornisch, furious, dorthin, there, eilish, hasty, wortlich, literal, verbissen, dogged, grim. So I hope you have learned, enjoyed and understood the today's vocab list. Yes, herzlichen Dank für das Anschauen meines Videos. Bis bald nächsten Mittwoch mit der Vokabellenliste von Kapitel 8 von Kopf bis Fuß. Tschüss.